D'agraí an CAJ chomála Ollscoil Ola agus an tonad cearta déine an Ollscoil na Banrína cógáil le déanaí chun cumara 50 bliain comhaontú ina an chéasta a cheilire. Bhí béim ar chearta déine ach go háirithe. Sílam go bhfuil se tharbh táhachtach don phobal inú cuaigheanú ar codéite buinte amach ó comhaontú ina an chéasta de réire. Agus tá nóid sin deanta ag pobal na Gaeilge go pointin ó beidir go bhfuil se fear ará agus go ceart ará go bhfuil tús chuthir leis a phróiseas sin. Sílim le tamla nuas go raibh muidir ré agus a trid agus a gagrú le rudaí a ceinneal a gáil. Tá sé ionta táhachtach in ammaní sospó go ghlacu le seaú séir is arcéir ce háte bhmuid. Agus cen fá náhain muid amach na rudaí a bhéh muid a géirí. Sílim in ammaní go mé muid cógraithe sin nach mé an deis a gcíach sér. Agus de réir céile go maiid na míonta an ardmhéanta a bhí a gine chuig léon de go hen. Deanta muú orthú de réir céile agus deanna tú dearmad ar an codé an tús pointe bhí agat. When the community police are involved in the public order policing areas, that was seen as being Arbíon le grúpa de Iar Cimí Críomh de Cuistin in Iar Cimí atá pléile na carta bhhain le Iar Cimí agus an bailach go méid siad an nascas a phobal tréise caiisi TVSG agus neart ibre le bhfuil an sin go fáil agus a choúló agus tá feibna agus constaí an agus tháinig be an seo aniugus chun féir an céan profile atá an ó thaobh na Iar Cimí sin. Cumála sin is tom pléile sé na Gaeilge go maiid agus cínte dearfar bhí mé gurí tluisteil is go ó thaobh chuirtí carta déine de cáháit an bhfuil rudí ó thaobh an teanga. Tá náart ólas agam hena féin, bud uanta tá sé tábhacht teachtain seo agus casadar daoine go bhfuil ag pléile seo an tamád. Tá sé fíortábhacht go méid daoine atá pléile carta déine in an seaasa sír agus fécinir céan dulcan cín nó fiú aspa dulcan cín atá dinta sin an fáid réint bléta ó bhí chuoinú inú an céasta. So béle feicáil cén chunkar mé an chomhaid seo ar na politúirí go generálta agus fiú ar an phobal. Sílam go bhfuil tábhacht mór leis an ócad an seo aniu. Tá muidir le ag obair faconne billa carta daine. Tá sé go han tábhacht go mééis sin a gat daine atá cónaíon seo sé condaí. Ba bhfuil an buchas a gáil le hagrathóirí na cógáil las crew hartú chatting you. Just want to thank the organisers for all the hard work and for inviting me today. Níl cartram na féine an de bhrá, ná de feisttí, ná de phobal na Gaeilge, ná de na minlaí eithneacha agus de réir a lista mór fada. Tá an statín seo bunithe ar mí carthramíocht agus ar seachtathas agus ar privilege. Tá muidir lig taí le céile tá scafte bra agsúil an seo aniu agus an chuidir smó denú daoine seo déirithe ar sprochanna réadúla maithe a bhainseach. So is céim eile i dro féú na haislinge.